Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mintak wakatu saketek Da. Yo, buliah Da. Untuak wawancara Da kan, untuak channel-channel receh dek awak ko, untuak penghibur, yang nonton sudah, kalau tahibur, kalau indak Da, mati lagi lah. Ah, iyo Da. Lamo siko Da? Alah, agak 4 tahun dulu Da. Ko wawancara dek acara Anak Rantau ni Da. Ah, iyo. Ah, iyo tu nah. Baa keadaan rantau ni Da? Keadaan sehat Da, tapi keadaan keuangan se agak kurang je Da. Onde, corona. Sadiah nah, Da. Ah, iyo Da. Tak dapat disebut lai Da. Ko nan unggok-unggok aleh ni Da kah? Aleh Da, Da rumpang-rumpang Da. Onde, Da. Dasar lanjo Da. Dasar lanjo. Tutuik grosir. Wah, Da, keadaan samo-samo ni tu ni Da. Iyo. Hobi ari Da? Hobi ado Da, sumbayang ni pabanyak, zikir Da. Alhamdulillah. Ni nak rumah mano tu Da? Dak nak rumah Da, untuak manuju jalan kabaikan isuak Da. Masya Allah, nak gong besik. Baa jalan ka depan ni Da? Tahan bawa ka mudiak desa kan. Ditarimo se jo ati sanang yo Da. Ah, ndeh iyo Da. Asa urang gadang Da, Da. Iyo, iyo Da. Umua Da, Da. Umua Da, Da, 23 Da. 23 ni lah, pati lah, sa nikah. Nikah tu tadi Da. Oh, iyo. Jodoh se nikah Da. Kok alun mah alun. Sarahan se ni Da. Eh, sarahan se ado nan kuaso. Kok ado jando-jando kayo, tapi ni Da. Ai, dak Da. Dak Da. Nan mudo yo Da. Ah, perawan lah Da. Ah, itu iyo. Itu bujang sejati tu Da. Iyo. Alai, guru anai. Iyo, mak sayang dak baco guru ni Da. Ah, itu iyo Da. Lah, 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 Da. Alah.